sare a Davis Njovu wati chisankhochi chabweretsa mafunso chifukwa malingana ndi malamulo pamayinira kukhala kauninukayi munthu aliyense asanatenge udindowu. Ndipo mmawu ake wapampando wa bungwe la National Anti-Corruption Alliance Michael Kayatsa wati zomwe zachitika zikusemphana ndi zimene lamulo limanena pa nkhani ngati iyi. Kuchokera ku Monkey Bay, Alex Batson walemba ripoti lomwe awerenga Imon Piringu. Mtsogoleri wa bungwe la Malawi Law Society a Davis Njovu wati kusankhidwa kwa mkulu ogwirizira bungwe la ACB kumafunika kuunika bwino munthuyo osati kungosankha munthu aliyense pa udindowu. Anjovu atakukhulupirira kuti kusankha munthu odziwa ntchito pa udindo oterewu kungathandize kuthetsa katangale mdziko lino. Ndizovuta kumvetsa kapena ndizosayenera kuti akangotenganso munthu wina wakunja ndikunena kuti amene yuyo ndi amene ali woyang'anira pamene mwina kula deputy kale kumene kuja amene so ali woyang'anira chifukwa mafunso amene angabwerepo ndoti ndiye amene alipo wano ngati deputy achotsa ntchito kapena akhalano pa udindo wanji. Komanso mwina mafunso ena amene akubwera ndionena kuti pamene malamulo amayika kuti oyendetsa ntchito ya bungwe limene lili asankhidwe munjira imene tanena ija kudutsa monse muja mwa application kuyang'anidwa ndithu ndi anthu osaja tanena aja ochokera mu mbali zosiyanasiyana. Mawu ake Michael Kayatsa omwe ndi wapampando wa bungwe la National Anti-Corruption Alliance watsindika kuti pali kufunika kotsatira malamulo posankha anthu m'maudindo otere. Pamba ndizodabwitsa kwambiri komanso zokhumudwitsa kuti president asankha Dario Jeno mosatsata malamulo. Ndizokhumudwitsa chifukwa chotena kuti ino apita kunthalikana nena pamene amasegula parliament komanso akhala kunena mbuyo kuti afuna kutsata malamulo. Komanso kuti ngati zosankha anthu mosatsata malamulo pa iwo akuona kuti sizoyenerera atangwa zimenezo akasankha munthu mosatsatira malamulo zodandaulitsa kwambiri. Ofesi ya mlembi wamkulu wa boma yalengeza kusankhidwa kwa Gabriel Chembezi kukhala mkulu ogwirizira bungwe la ACB m'malo mwa Hilary Chilomba omwenso amagwirizira udindowu. Imon Piringu kuwerenga ripoti la Alex Batson. Pamene wailesi Zodiac ya lero ikukondwera kuti yatha zaka 20 kutumikira Malawi opanda liwu m'magawo osiyanasiyana, anthu mchigawo chakumpoto ati ZBS athandiza kwambiri kuweza ntchito zachuma, chikhalidwe ndi kulimbikitsa ulamuliro wa democracy mdziko muno. Mtolankhani wathu Adam Zonaningi anacheza ndi ena mwa anthu okonda wailesi Mboba Kalonga ndipo iwo adza ndi ripoti ili. 1 Novemba ndi tsiku losaiwalika mbiri ya dziko lino pamene Zodiac Broadcasting Station ikusangalala kuti yakwanitsa zaka 20 chikhazikitsire mdziko muno. Kwa nthawi zambiri nyumba yowulutsa ndi kusindikiza nkhaniyi yakhala ikupambana kumbali ya wailesi kangapo konse, komanso kutatula nkhani yake yakhala akulandira mphatso zosiyanasiyana kamba kochita bwino magawo osiyanasiyana. Nyumbayi ayiyamikiranso kamba kolemekeza malamulo a ntchito yakutola nkhani komanso kukhala liwu la anthu oponderezedwa ndi kuyima pa mfundo yokhala yoyamba kufotokoza nkhani imene yachitika. Ena mwa anthu amene tayankhula nawo m'boma la Kalonga apempha nyumba yofalitsa ndi kusindikiza nkhani kuti iganizire kukhazikitsa mapulogalamu achinyamata ndi cholinga choti nkhani yachikhalidwe ayizonseso, ponena kuti nkhani zachikhalidwe zalowa pansi kwambiri kamba kuti achinyamata amakangalidwa ndi nkhani yomwemowa komanso kugwiritsa ntchito mankhwala osokoneza bongo. Awa ndi ena mwa maganizo ya anthu amene tayankhula nawo m'bomali. Mwambula Mafiro Zodiac pa zaka 20 zimene nambia kuulutsa mawu yatumikira mtundu wa Malawi pa nkhani zofunikira, ndiponso monga mwa mawu awa kuti zikachitika mumvera kwa ife. Wailesi imafika paliponse pamene pali munthu. Zodiac yaphunzitsa, yasangalatsa, ndiponso yadziwitsanso mtundu wa Malawi pa zaka 20. Ine ndine Lawrence Asimbiwe Kita. Programu titi radio ya Zodiac ndi radio yotamandika kwambiri. Pakadali pano wailesi ndi yatola nkhani pafupi boma lililonse mdziko muno. Malo mwa Zodiac ndi Adam Clement Pondaninga. Agospel Kazako ndi mkhalakali pa ntchito yowulutsa mawu pa wailesi ndipo iwo ndamene anayambitsa wailesi pa 1 Novemba mchaka cha 2005.
mzakazi Zodiac yasankhidwa kangapo ngati wairesi yopambana zonse mdziko muno mphoto za bungwe la Media Institute of Southern Africa MISA Malawi. Akazako atsimikiza Malawi kuti wairesi ipitiriza kuteteza anthu oponderezedwa kudzera mu nthambi zake za wairesi, kanema ndi internet. Nawo akazako munthu wina aliyense ali ndi mwayi wake woyikika, chongofunika ndi kuchita claim, komanso nthawi zonse akamakhala adzikhala ndi chiyembekezo. Munthu aliyense akakhala pena pake akapa kakhonde pa nyumba yozira, apapalika benchi, apopo mayi ako akusola chimanga, bambo ako akumvetsera Channel Africa News 7 koloko, achemwala ako akukatsitsa zovala pa chingwe, kalowa nyumba ndi kuti mwayala mphasa pamene magona, ndo wina aliyense amakhala ndi kachithunzithunzi ka zimene amafuna atadzakhala kutsogolo. Kachithunzithunzi kamene sikamafunika ukafufuta, komanso kachithunzithunzi kamene kamafunika kukayika pabwino ndi kumayembekezera, komanso kumapeza chidziwitso kuti poyembekezerapo tidzitani, poyembekezerapo tikumana ndi mavuto otani. Wina aliyense can become anything. In fact, ine ndimauza anzanga ang'ono wina aliyense can achieve anything. In fact, sizimangochitika, timayenera kuyembekeza, pamayenera kupirira, kulimbikira, kudekha, kumvetsetsa, kukhala ndi chidziwitso, kukhala ndi chikhulupiriro. Agospel Kazako omwana ambitsa Zodiac. Kampani ya Eskom yati yapitirira mlingo wake ofuna kufikira manja 38,000 ndi magetsi mchigawo cha kumpoto, ngakhale kuti anthu ena akupitirizabe mchitidwe wononga zipangizo za magetsi za kampani. Mkulu wofalitsa nkhani ku Eskom Apirani Phiri wawairesa Zodiac kuti akwanitsanso kufikira mlingo wina wolumikiza nyumba zina 180,000 ndi magetsi kudzera mndondomeko yake ya Malawi Electricity Access Project. Aphira photos kukamba nkhani ya anthu omwe akuwononga zipangizo zathu, ngakhale ntchito yagwirika bwinobwino kuti mlingo taufikira, komabe nkhani ya vandalism mchingerezi imene inde ikutisautsa kwambiri, moti tengerepo mwayi kupempha kwa amalawi onse, anthu onse akufuna kwabwino, mafumu, akuluakulu amipingo, komanso anthu ambiri amaudindo madera osiyanasiyana, kuti tiye tigwire ntchito limodzi, tiye tikhale tcheru poteteza katundu wa Eskom. Magesi ndi moyo. Magesi amabweretsa chitukuko, amatukula mabizinesi, amabweretsa chitetezo, motero tiye tisalole kuti anthu ena aupandu aziononga zipangizo za Eskom ndi kubweretsa ndima madera athu, komanso kuphatikizapo ndio kuti kubwezeretsa mbuyo chitukuko cha dziko. Tiye tonse tikhale tcheru. Apirani Phiri, mkulu wofalitsa nkhani ku Eskom. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac, tonenso mitu yake. Mulipoti lathu apadera tikuwunika zomwe zikuchitika mnyumba ya malamulo, pomwe ziwerengero zikuyambitsa kale vuto la ziyembekezo zosavuta zothetsa ndale. Bungwe la Malawi Law Society ladzudzula mtsogoleri wa dziko lino apita Mutharika posatsata lamulo kusankha mkulu wa nthambi ACB watsopano. Amalawi mchigawo cha kumpoto amikira Zodiac polimbikitsa democracy ndi ntchito zachuma mdziko muno, pamene wairesi yatha zaka 20 ikutumikira anthu opanda liwu. Mzamasewa timu ya Silver Strikers yafika mndime yotsiriza ya chikho cha 35 million kwacha cha FDH Bank itagonjetsa timu ya Civil Service United ndi chigoli chimodzi pa bwalo la mpira la Bingu Stadium ku Lilongwe lero. Tsopano ni nthawi ya ripoti lathu apadera sabata ino. Tengenenge okhudza kampeni ndi chisankho cha mseptemba chaka chino likuoneka kuti tsopano wazilala. Dziko lavomereza ndipo moyo ukupitirira. Iwo omwe anthu adawasankha ayambapo kale ntchito yomwe ovota awapatsa. Taona atsogoleri a nyumba ya malamulo akuwasankha. Taona president kuti wasankha nduna zake. Mulipoti lathu apadera sabata ino, Chisomo Chingwalu akutsatira zochitika mnyumba ya malamulo, momwe chiwerengero cha aphungu potengera komwe achokera pandale chikhudza kwambiri momwe nyumbayi idzigwirira ntchito yotumikira nzika. Chisankho cha pa 16 Septembala chinali chakuti pansakhale chipani kapena mbali imodzi yokhala ndi aphungu ambiri mnyumba ya malamulo. Izi
ndi zomwe zotsatira za chisankhochi zikuonetsa. Kubwerera mboma kwa chipani cha Democratic Progressive DPP motsogozedwa ndi Profesa Peter Mutharika, ngakhale kwasangalatsa chipanichi, kwachititsa kuti pasakhale chipani chomwe chili ndi aphungu oposera theka m'nyumba ya malamuloyi. Chipani cha DPP chili ndi aphungu 78 ndipo MCP ili ndi aphungu 53, pamene aphungu oyima paokha alipo 70. Mu nyumba ya malamulo tsopano mulibe chipani chomwe chili ndi mphamvu kuposa chinzake. Chotsatira nchake nchakuti zipani zikuyenera kukambirana ndi aphungu oyima paokha kuti zikhale ndi mphamvu pochita ziganizo zina mnyumbayi. Kusiyana kwa chiwerengero cha aphungu kukuchititsa kuti nyumba ya malamulo yatsopanoyi kukhale kovuta kuyimvetsa, makamaka pochita ziganizo zofuna aphungu ambiri kuvomereza, zomwe kawirikawiri zimakhala zokomera dziko lonse. Koma pomwe amalawi akuyembekezera kuti kukakamiza ziganizo zina kuchepa mnyumba ya malamuloyi potengera kusiyana kwa chiwerengero cha aphunguchi, zipani zayamba kale kuchita ndale kuti zikhale ndi mphamvu mnyumbayi pokopatu aphungu oyima paokha kuti akhale mbali yawo kapena eniwo ake aphunguwo kulondola zipanizo. Izi tinaziona pomwe phungu oyima payekha George Million anasintha ganizo lake lopikisana pa udindo wa spika wa nyumba ya malamulo patangotsalatu nthawi yochepa kuti chisankho chichitike. Ndimachitira kampeni president wa DPP Profesa Arthur Peter Mutharika, zosadabwitsa kuti ndiyenera kusapota candidate wa DPP. Anthu omwe amatsatira nkhani za ndale akukhulupirira kuti panali kunyengerera kwakukulu kuti amiliyoni asinthe ganizo lawo. Aphungu ambiri omwe sanachite bwino pa zisankho zachipulula mu zipani zawo ndi kuyima paokha ali pa chintchito chosaka mbali yoti alowere tsopano. Anthu anawasankha mwachikuwawe kamba kokhumudwa, kapena apezeka mnyumbayi kamba ka mfundo zogwira mtima zomwe anawuza anthu m'madera mwawomo. Aphungu atitumikire zomwe ife tikufuna, kuyembekezera kuti mwina maphunguwa apanga zosiyana ndi zimene maphungu akale amatilamulira. Chimene amatilonjeza iwo pamene amapanga kampeni akwaniritse chimene chocho. A Wonderful Mkhuche ndi katswiri pa nkhani za ndale. Iwo akuyankha mafunsowa komanso momwe aphungu oyima paokha akuyenera kuchitira polemekeza zokhumba za anthu omwe anawasankha kuti apezeke ku nyumba ya malamulo. Kusankha amene anayima payekha kwambiri kumakhala kumudalira kuti iyeyo ali ndi kuthekera kuti atha kubweretsa chitukuko, komabe nthawi zina phunguja amatha kuona payekha kuti kodi titagwira ntchito ndi awa kodi zingandithandize kubweretsa chitukuko kudera kwanga. Amkhuche akuona kuti pali zifukwa zokwanira ndithu kuti 33% yokha ya aphungu omwe anali mnyumbayi poyamba abwererenso mnyumba ya malamuloyi. You have to take oath. Sabata ikuthayi aphungu 223 omwe anapambana chisankho cha pa 16 Septembala mwa aphungu 229 omwe akuyenera kukhala mnyumba ya malamulo achita malumbiro awo, kulumbira kuti akuvomera udindo wawo ngati phungu, kuonetsetsa kuti boma likuchita zinthu zake poyera, komanso kuyimirira anthu omwe awasankha ndi kuchita zofuna za anthuwo osati zipani zawo ayi. Dr. George Chaima ndi katswirinso pa nkhani za ndale. Izi ndi zomwe akuyembekezera kuti aphungu a nyumba ya malamulo agwire ntchito zawo molingana ndi zokhumba za anthu omwe awatumiza ku nyumbayi osati zachipani. Akwaniritse malonjezano awo. Akangokamba nthano amalawi sayiwala akhalabe akukumbukira chifukwa akuyembekezera kuti anthu amene angapatse chitukuko ndi amene asankhidwa ndiwo. Anthu sasankha chipani cha ndale kupita ku nyumba ya malamulo, amasankha munthu wowayimirira. Koma zipani za ndale zomwe zili ndi aphungu ambiri mnyumbayi zimakhala ndi mphamvu ndithu. Mnyumba ya malamulo yomwe yapitayi chipani cha Malawi Congress MCP chinali ndi aphungu ochuluka. Izi zinabweretsanso mafunso amomwe zofuna za chipani zinakhudzira ntchito ya aphungu a nyumba ya malamulo. Koma nanga kuti pano chipani cha MCP chomwe tsopano ndi chotsutsa boma chigwiritsa bwanji ntchito chiwerengero cha aphungu wake pofuna kutumikira amalawi komanso kukwaniritsa zokhumba zake ngati chipani? Dr. Jesse Kabwira,
ndi mneneri wa MCP. Woti ngati mpira amasewera at 11 ku parliament kwefe topititsa 22 kuti kumene gogo tionetsetse kuti takonzeka koma Congress party chimatha. Kunena kwa zipani zotsutsa boma kuti zigwira ntchito yoonetsetsa kuti boma likugwira ntchito yake moyenera kukutsimikizira chiyembekezero chomwe amalawi ali nacho kuchokera ku zipani izi kuphatikizanso aphungu oyima pa okhawa. Apitirani Kaphagani Buleya ndi phungu oyima pa yekha kuchokera ku dera la Lilongwe Nkhoma. Iwo akufotokoza momwe akumvetsetsera udindo wawo ngati phungu wa nyumbayi. Chinthu chimodzi chimene ndikudziwa nchakuti tikuyenera kulithandiza boma koma ndilokonzeka kunena kuti nditenge chiganizo chimene dera la kwathu likhoza kundiwuza. Shadrack Namalomba tsopano ali kumbali ya boma. Anthu akudera lawo awasankhanso kuti apitirize kuwayimirira mu nyumba ya malamulo. Iwo amayankhuliranso chipani cha DPP. Namalomba akuona kuti anthu achikhulupirira chipani cha DPP kuti chitsogolere dziko lino. Tukapempha kuti tigwire ntchito limodzi kuti tikatumikira Malawi. Kumphawi uthe, njala ithe, zikathe kuchita bwino. Mmene mufunira mabilo, mufunika zambiri. Katswiri pa nkhani za ndale Ayamikani Chitete akuona kuti zomwe zikuchitika pokonzekera kubwera kwa mtsogoleri wa dziko lino Peter Mutharika kuyankhula mu nyumba ya malamulo Sabata ino zikuonetseratu chiyembekezo chomwe amalawi ali nacho mwa aphungu awo osati zipani za ndale. Pomwe amachita malumbiro awo aphunguwa samatchula zipani za ndale iya. Anthu asankha anthu ngati iwowo chifukwa amaona makolidwe zawo nde awena ndithazi kumbukira zimenezo panopa amalawi anasintha sizomangoti ayi wathu ndiyemweyo kumapezeka ndithu akusankhabe munthu wina. Ndale zomwe zimakhalapo pambali pa ntchito yomwe aphungu a nyumba ya malamulo ali nayo zinaonekera lachitatu pomwe aphunguwo amasankha spika wa nyumba ya malamulo. Tinaonatu aphungu omwe anaonetsa chidwi chopikisana nawo pa udindowu chonsecho pasi pa mtima amadziwa kuti sakupikisana nawo ayi. Aphungu awiriwa achipani cha DPP Alasken Vinyo Vigaro ndi a Sandra Scott anatsatira ndondomeko zonse zofunika pa chisankho cha spika komatu zonsezitu nkuti athandizire Asamiye Suleiman kugonjetsa apita dimba. A Vigaro ndi a Scott sanadzivotere okhanso pa mpando wa spikawo akondwa Nankhumwa. Amafunanso tu mpando wa spika koma ndale za momwe ntchitoyi inayendera zinawasokoneza. Iwowa akuona kuti zinthu sizinayende bwino. Ndimwana panga a DPP ndikuthamanga ndikachita filu nomination nsanga apanga izi chifukwa chonena kuti amadziwa kunena kuti no mpando ndikutenga. Ife DPP tikamukonzere munthu amene wabwera yekha chipani chake tikampangire upo kunoko nyumba ya malamulo zingakhale zona auze kuti inu mwabwera mochedwa vuto ndira ndani vuto ndira DPP. Kusiyana kwa aphungu mnyumba ya malamulo ndithu ndikomwe kumachititsa kuti nyumbayi ikhale ndi maganizo osiyanasiyana. Koma izi sizikuyenera kusintha zochita za nyumbayi zomwe malamulo amazifotokozera momveka bwino. Nyumba ya malamulo yatsopanoyi ili ndi aphungu atsopano komanso ena akale zomwetu nzofunika kwambiri pa ndale. Izi zikuchititsa kuti nyumbayi ikhale pakatikati. Nyumba ya malamulo yoti itha kuchititsa kuti pakhale kusintha kwakukulu kapenanso kuti zinthu zikhale chimodzimodzi. Komatu chinthu chimodzi chodziwika bwino nchakuti pa 16 September paja amalawi anaonetseratu chiyembekezo chawo. Chiyembekezo chawo nchakuti nyumba ya malamulo yokhalatu ndi aphungu oyima pa okha ambiri. Honorable members, Honorable Samir Gafar Suleiman, 134 votes.